Okay, last looks. You all look wonderful. I have line up. I have line up. These look good. We are ready. Okay, bye. Sige, sige. Okay, bye. Timber, pa-sheriff nga. Pa-sheriff ko ba? Meron yan, kaya may headhunter. Ayun, deadlock. May sheriff ko ba? Okay na naman. Ikaw pa naman ganito kalaro. Sino may sheriff That's a dito? good spot. Lahat tayo may sheriff, bro. Ano ka, sheriff? Skin. Skin operator. Operator. Operator, operator. Mama mo, operator. Mama kita. Galing naman pala mag-sheriff, kaya pala nangihingi. One enemy remaining. Nice D, team. C. So, okay yan kung pinaplant muna. Baby, oh. Oo nga, oo. Hindi, sa akin, hindi naman Si Brim, si Brim. Ah, Brim. Nakasopre. It Kinuha seems ko these pa strangers lang. want to get Diba? Mas okay yan kung pinaplant muna, Brim. not so first. Oh, sorry. Ah, sige, sige. Yeah, okay lang, okay lang. So, bye. Sheriff skin nga, pre. Dati hindi ko sila naririnig. Ba't Pre. kaya ganun? Buti lang hindi. Yawa. Buti na ganito. Mababad trip ka lang sa, ano, sa access. Ito ka na, Brim. Ako na lag ng brim. Throwing net. Lag eh. Tara. Ah. Ang inang Aray ko. Pumunta sa likod. One enemy remaining. Nice trade. Yan, tuy! Spectre, Spectre. Valorant will follow. Oh, what the fuck? Sayang 300, bro. See what they have planned for us this time. Timber Prospector nga. Ay, nga. Bigyan ko na nga ito. Ano bibili Utang niya? ka na lang sa akin, Soba. 4K pera ko. Ako nga 6K eh. Pinagbiyabang ko ba? Hindi. Sinabi ko bang pagyabang mo? Tangin na to. Oh. Who will I spot first? That works. B tayo, B tayo, B. Rush B, rush B. Launching smoke. And beacon down. Hindi, rush pre. Sa taas. 130. Sa taas, sa taas. Last Gago player ka, standing. Olo. sumulog ako sa Spike down B. Ayun mo. TNT. Ay, kinuha niya yung classic ko. Lead us to victory, Brimstone. Wala pa tuloy akong pera. Pinilan yun. I-request ka, pre. Mag-dancer na lang. That's a Killer sa Pera ako, sige, request. Wag, wala silang pera. Pulutin lang kita. Sige. smoke down. Then beacon here. May flank ka, Jeff. I have them. Okay. Tumigil yata. Last player standing. Nyari dun. Big. Break, break mo. Sugod na. May neon pa sa kaliwa. Okay. Huli. Nice one. Punta ka A, Kaliwa, punta ka kaliwa, A. kaliwa. May tao dyan ah. Nandiyan yung Teho. Hindi, nandun sa A.
One enemy remaining. Makawalan. Ay, nasa oh, garage. Na-clutch game. yan, report ko. Report nyo pag na-clutch. Sige, sige. Aray Ay, mo. putang ina mo. Umikot pala. Report kahit hindi na-clutch. Tama, buti hindi niya marinig. Sayang. Eh, sana. Oo nga eh. Tsaka ano pa, clutch. Sabi sa'yo, mo dalin eh. Ang layo na iikutin niya. Act on my intel. Don't give them time to reposition. Spectre nga. Chamber. Does anyone have Ayaw funds? ko. Ano ayoko? Ano iyak pa? Pangalan ni Sabi Brimstone, pangalan ng brand ng bag. Si tayo, si. Si. Ay. Si. Kila tayo, pasukin natin. May neon dyan, may neon. Uy! Saan? Okay, amo sila dyan. Nandyan. Sa atin naman ni Spike, wala silang laban. Putang ina mo, tinalon-talonan ako. Kanan, Joy, kanan. Putang ina. Hindi ko alam yung kanan. Sorry. Pareho silang mag-best friend. Chamber. Sorry, mali. Pareho silang mag-best friend. Magpapatato daw sila ng kaliwat kanan sa mga braso nila para alam nila kung alin yung kaliwat kanan. Player standing. Sige! Oh my Line up. Weirdong line up. Let's go. Wow, patay na lang. Winaball. Winaball. Ay, ang Hindi naman nag-landing gago. yun. Hindi naman Uy, nag-landing. Winaball. Ayun. Winaball. Wow. Winaball. Winaball. Tangay na, henyo. Panis. Puta. Ang ina, weirdo. Yeah, Brimstone. The best defense is a good Hindi. offense. Pabandal nga. Mga lola at lolo nyo. Kaliwat kanan. Does anyone have funds? Merci. Kaliwat kanan. Ano Ako rin, yun? pantom. Does anyone have funds? Dito na siya, Bilan. Merci. Sorry, friend. Wala may skin eh. Sige, Okay. tayo. Kasi naririnig eh. That works. Wala nang Hindi ko ilaw alam rin. kung aabot yan. Sewers. Nahuli. Spike down A. Nakaupo. I have the spike. Out of here. Ay. I-clear nyo muna. Pangad mo, no? Nasa smoke? Paplant dito kay Jet. Dito. Yan dyan, may line May up ako dyan, Brimstone. pre. Wala. Uy, plant, uy! Soba! Kiningina mo na Molly, gago. Bila mo na, galit ka na naman eh. High blood yarn. Oo, putang ina ka. Bobo mo eh. High blood eh. Patay ka na naman. Walang nilang katangahan niya ng puta. Alam na mo. Kinangina niyan. Aray mo, pakak, pansit kanton. Lana na. Player standing. These guns we use are okay, but I will also bring my own. I'm blood. High blood ka kasi eh. Easy lang, baka ma-stroke ka dyan. Na-stroke na. They are so dead. Spectre nga, chamber. Does Lobat na anyone have funds? Merci. Panlaro. Ang bang chamber, taga-skin. Lahat lobat. Okay na eh. Camber lang tawag eh. Launching smoke. Scanning ahead. Gago pre, malupit yan, mag-aali mo mamaya yan. Ay no, dun no. Ay. Ba't may nasisan yung Trap jet? destroyed. Winnable. Wow, sa Windows, tanking 3. Dito. May plank.
3. One enemy remaining. Dito sa akin. Dito sa akin, pre. Yapang naman. Ayun. Yapang. Putang ina! Yan ba yung Bisaya Kahit na? Kailan? Ah, Stop, silang stop dalawa. tayo, pre. Mamaya, stop tayo. Ayoko nga, bala dyan. Sige, sige, sige. Nag-away pa. Bayad 20. Sige, sige, Gcash. Nag-aaway yung dalawang Bisaya, oh. I could use a drop. Uy, tong ina, akin yan, uy. Who needs equipment? I could use a drop. Dinarapan ka ng spike. Drop mo yun. Drop mo. I could use a drop. Brim. Good boy. Siya yung nag-request, tapos siya yung nag-drop. Papa mo, good boy. Akin na lang yan. I'm a good Good shot. boy. Good boy. Sundan ko sila, Jeff. Uy, saan ba kayo? Tang ina. Dito tayo. Uy! Bisa mo. Atras ka na. Tang inang. Bisa mo, Oh, deadlock. ba yan? Dito, deadlock. Bingi yan si Deadlock. Bingi. Layo naman ang tinakbo mo, tol. Walang flank, uy. Timber, walang flank. Ay! Naku. 140. Hindi yun. Low na yan. One tap Sa yan. City, Pag di mo sa natamaan, City, tol. Lola. Atras na ako, ah. Ilayo ka ng Joy. Reports ready. Nama ka doon. May ult si Joy. Line up, deadlock. Over there. Daldal naman nito. Bingi nga yan, bingi. Buti na hindi mo naririnig. Si Chamber magpapanalo dito. Alam mo yan. Chamber, ano yan? Chamber. Chamber. Champarado. Si Savior. Saving ata yan. Save yan, save. That works. Si batuin mo, Deadlock. Didlock. Sino si Chamber, Didlock? Chamber. Tsaka si Chamber. Tignan niya si Chamber. Chamber? Chamber. Pala yung tawag yan. Ang ina, nasira yung laro ko. Perfecto ka ba? Kanina, pre. Don't have funds. Hindi ako perfecto pero hindi ako Bisaya. Ako si Chamber, tas ikaw. Mama mo Bisaya. Chamber. Chamber. Ikaw si Didlock. Nasira yung laro ko, puta. Bring your Batuin best. mo, Didlock. Sige, dito. Ito, sa I. Uy, sa I daw, sa I. Sa E. Natatawa pa lang Sabi ako na lang, pag narinig tangina. ni Jeff. Ano ba yan? Smoke nga, Brim. Ayoko. Enemy spotted A. Joy, nasa I spike, Joy. Ay, nasira na yung laro ko, bisit. Wait lang. Gilid. Good boy. Saan ba tayo pupunta? Oh, naglalurk lang. I-deadlock dito. Okay, sino kayo? Teleports ready. Nagsinga. Maybe. Go, plant mo. Joy. Gago, may line up pala ako. Do better. Nathan. Galing ni Chamber. Chamber. Pinaball. Talaga ni Chamber. One enemy remaining. LeBron James. Puta, ayun na. Dito si Tulok. Galing mo, Stephen Curry. Found my trap. Ule. Galing mo, Stephen Curry. Oh, pasok na pasok. O, tignan mo. Patay ka, ta. Patay si Chamber. Chamber. Patay si Chamber. Patay ka, Chamber. Chamber. Wala na, hindi na nakakatawa. Sinakyan na nila. Pero na lang ako, Phantom. Does anyone have funds? Yan gusto ko sa'yo. Ah, wala na. Wala na yan mamaya.
Bakit Ano ba expired phantom na? mo? Yung Recon. Ang binili mo pala yan? Di ba binibigyan kita na ito lagi? Ano ba binili mo? Ay, ano ba phantom mo? Pet ni Didlock. Didlock, grabe ka Didlock. Revealing area. Pasukin nyo na. Yung bundle niya, Forsaken. Pinasok nga. Ang inang na kayo ko, hayop. You Garage should ba yun? run. Siyempre, nasira yung laro ko. No escape. Ayos ko muna. Teleport's ready. One enemy May remaining. lineup din siya Last doon. Aray mo, player sunog. standing. Oh, good genius naman. Oh. Ah! Chamber! Ang galing ni Chamber. Ay, magaling. Na-delay. Patay. Walang aim yung gago. Sala na yung nag-trash-talkan. Level heads. NT Brimstone. Ang dami niyang alam na lineup. Pabandal. Unggol. Chamber, bandal, Ang pinag-aralan. Does anyone have fun? Pinag-aralan niya yung lineup imbes na yung tumutok. Reloading. Sira laro ko, di ako makatama, gago. That worked. Oo, may di silang dalawa. Wala tayong maayos na na push. Didlock. Ay, sila dyan Didlock. Scanning ahead. Putang ina. Come on. Titlak kasi. Spike. Plant. Layo niyan. Shot that. Uy, Brim. Ito mo siya, panswerte mo. Ito ang team. Kaya nga, bigla ako nagula, ano eh. Bago. Ayaw ka dyan, soba. Remaining. Patay ka, gago ka. Lahat na lang swerte. Uy, lineup na naman. Stephen Curry. Another 3 point. Bisayan. Bisayan. Nandito yung spike. From Pre. down. Pink Ere. Aga. 3 points, pre. Nice. Come back. My ult is ready. Hindi na kailangan lineup mo, sabi ni Soba. Ace down Last niya. round in the half. Spend wisely or spend foolishly. Just Napengin pa May yung OP ka ba? Forsaken. Chamber. Does anyone have Baka fun? tama na yung ano. May niya. OP ka? May OP ka ba? OP? Operator? Balik mo sa akin. I-refund mo. Balik mo sa akin. Baby ko na. OP, Does operator. anyone have funds? Tangina, nagkanduleche-leche kayo dyan, ah. Uy, saan yung OP? I'll be sweet. Thank you. Baril ko wala. Who needs equipment? That's a good spot. Give me a I-rush sec. mo gamit top. Sa akin. Target spotted mid. Ako na. Eh, ako na. Ingat dyan. Wow! Lugo, patay. My ult is ready. You will not kill my allies. Ano lang. Sensor tripped. So, dito sa may lubid. I have the spike. Stop, ko si It lang. Ay, pupunta ko. So, dito sa may lubid. Planted. Teleport's ready. Lobby ka. Lahat sila andyan. Loves his gun. May trap sila doon. Nice. One Trap enemy sila. remaining. Trap yung ano. Nice. Tangin to Ay, no. talaga, Very oh, nice dito sa feedback. tao. Ang galing mo dun, Chamber. Midlock. Chamber. Switching sides. Watch them run when At Cherep. Chamber, Cherep. Cherep. Does anyone have funds? Merci. Yan. Kulit mo ah.
Boy, skin ka. Walang pambili, walang pambili. Pambili. Bomb pam. Okay lang yan, pre. Ganun talaga. Hirap, hirap. Umakyaw muna kasi kayo. Ano? Umakyaw muna kayo kay Por. Ganun ba gawain mo, pre? Oh, nice trade. Oh, nag-dash Ganda ng palapit. skin. Ina, bobo. Nag-dash palapit. Galing. Uli. Ball. Winnable. Bulbul. Giras. Yun o. Sakay mo. Player standing. Scanning ahead. Backside lasin. Go, suba, suba. Dalihan mo, suba. Suba. Sayo ko dyan, suba. Ikaw Suba. Suba. Ay, patay ka, Suba. Uy, ayos. Pantap. Takwa. Takwa. Pantap. Kinuha yung spike. Suba. Na-DC si Suba. Natulog. Di talaga namin tinanong. Bulok headset mo, nalulobat. 30 seconds left. Planting. Spike planted. Alam, mouse naman na nawala. Go. At Ansi. tayo, gago. Hindi ko kupat yung mata, oh. If you are not Game doing wrong well, game. keep trying. We must keep up appearances. A gift. Grabe naman mag-abang yan. Patay si Chamber. Anong baril mo yan? Wala. Spike yung dito. Spike down mid. Di puta. Hello, check. Tangina mo, Si brief. Suba, nag-charge na ng headset. Hello, check. Tangina mo, brief. Gawin mo. Lo, check. Last player standing. Let nakabandal. Nasa A, pre. Nasa A. Punta ka A. Mama mo, eh. O A. Spike planted. Papa mo A. Papa mo B. Ito A. Ito A. Tita mo C. Ate mo A. Matras, gago. Uy, nice. Nakabandal yan. Ninerf Try. na ba talaga yan? Nakuha. Enemies close. Eyes up. Kano mo ang bandal, Joy? Bandal. Right. I-request ka. Upwards. Focus na nga ako. Charge ka na ng headset. Oo. Maya-maya malulobat naman yung mouse ko. Bobo naman ni Sage. Abang na ito. Nice is Gago. smoke.
Receivers. Naka ano yan? Naka... wall. Sugudin mo, Jet. Bait na yun, oh. Pwede mo bandal niya, naka-bandal yan. Teleport's ready. Nothing A. One enemy remaining. Spike planted. Soba deep. Soba walang headset. Patay na. Ano klase? Trash talk. Bulok headset mo, Bakit? nalulubat. At na trash talk yung headset ni Jeff. Bulok. Soba bulok headset. Hindi na mamahalin yung headset ko. We're ready. Wala lang charge. Nalobat nga lang. Ito nga ang pinakabago sa peripherals ko eh. Yung mouse ko bulok na eh. That's a good spot. Multiple enemies C. Blocking sight. Barrier deployed. Bobo, soba, walang aim. Sigo. Grabe, trash. Dito po. Taparag na ako, paalala ko lang ha. Nasa C, nasa C. One enemy remaining. Again. Nasa C. Samba lang yan. Samba. Samba rin ba yung pagkabisaya mo? At least hindi Tagalog kumakain ng pagpag. upload ko to mamaya, Jeff. Panorin mo. You got this. Pa-OP, chamber. Need equipment. Does Wag na anyone lang. have funds? Wag na lang, wag na lang, wag na lang. Akin yun. Need equipment. Papantom yun, na lang, Jet. papantom. Ano, Joy, ano nga dito? Ting, Jiggle ka dito, tingnan mo may... Kulit mo, pre. Again. Sige, sige. Bunch Daming of pera Roll din. siya ko. Jiggle lang ah. Wala. Sige, okay na, balik ka na. Ah, Gun here. Balik ka na, balik ka na. Pinaball. Deadlock, kill ano kita. yan? Spike down A. My ult is ready. Ultihan mo, Soba. Teleport's ready. Nang kawala yan. Suba. One enemy remaining. Jump shot. Nice. Go OP, go OP. Thank you. Jump shot yan, oh. Oh. Jump shot. Uy, Jump wag, shot. wag. I'll teach them to respect their elders. Request. Does Request. anyone have Oh, bite funds? naman. Ako, pengeram ako, skin. Bawal mangiram Bisaya. Hindi ako Bisaya eh. Ikaw lang Bisaya eh. Tsaka walang sariling PC. Ikaw wala, bobo. Saan naman ang specs? That works. Computer shop. Ulog na, Silip baka ba ako, mabuti Les? ng oras. Tulog ka na pala eh. Patay. Galing talaga ng... Bait ko talaga yun kay Soba. You will not kill my ally. Galing niya chamber ah. Chamba lang yun. Chamba. Bye. Piss. Pinistol ka. Ang ina, nag-slide. Ubus ang power. Ay. Ang ina. Ubus super power dun ah.
There they are. Nice, ganda ng pwesto mo. Hindi yata magpa-plant dito. Nahanap ka lang. Teleport's ready. Sige, sige. Try mo. Defuse mo. Sneaky diffuse. Spike planted. One enemy remaining. Ayun, no. Ay, chamber. Chamba. Tatlong ace. Tangina, tatlong ace sa laro na to. Lolo. Op. Chamber deep. Saan yung up? Chamber Wag deep na, ayun na, na. wag na, wag na, Chamber wag deep. na. Layo. Dito yun, ah. Mabait naman sa mga Bisaya. Kaya, takbuhin mo. Mabait pa sila. Para ma-exercise ka. Match point. Oh, look. I can buy OP. Does anyone have funds? Meron din, no? Ganda. Parehas. Ah. They are so dead. Pa-drop. Ito, ace. That's a good. Ace daw, ace. Since ace. East. Teleport's ready. Is. West Philippine is. Anak ba yan ni Goldie Roger? Si Ace. Distract din ako. Trap deployed. Gago, nandun pala naghihintay. Ayoko na nga laruin po. Check tower, baby. Huli ka, boy. Wall. Spike down. Nice A. one. Heaven. City, meron na. Last Oh, player dalawa pala. standing. Shit. Clutch or Bisaya. Bisaya na lang daw. Spike planted. Ito yung assist ko. Oh! Ang ganda lete na mga plano. Inti ba din? Okay, which Bait. gun to pick this time? Aray. Trying hard mag-OP. Pera. Pambiling ulam. May sheriff. Mahal ng ulam nyo, ah. 900. 900 kilo ng kamote dyan. A gift. Gago. In we go. That's not ready. Sarap ultihan niya, no? Silence. Nahuli. Lang. Bobo. Si, pupuntang si. Winnable. Like butter, baby. Galing ni Prem. Spike planted. Ah! Ah. Winnable. Winnable. Baka nakatago dyan. Baby. Napakaangas ng smoke. Pinag-connecta. Player standing. Nagtawanan mo. Pag Shoot the bad guys. How's that for a plan? Tapusin na natin. Didlock, para makaphantom, didlock. Ito. Ito, maganda to. Does anyone have funds? Uy, pabili. Tangin yung phantom. Good boy. Ginawang aso, eh. That works. Asuhin mo to. Bating. Launching smoke. Gulat yun.
Carry. Smokean kita dyan, Jet. Wag na. Reloading. Any silong. Ingat, Jeff, ha? Kalat-kalat sila. Silong. Di ba sa ano yun? Silong yun. pa. Para hindi ka maulan na. Going A, going A, going A. Flashing na sa A, ah. Isa lang talaga andun. Planting. Planting, planting. Spike planted. Defuse, Ay, defuse, defuse, defuse! Defuse. Tagal nyo, pre, gago. One enemy remaining. Unknown. Yun, defuse. Defuse. Knife. Huwag mo muna defuse na. Nagna-knife pa sila. Bobo. Sinaktak. Nice game. Defuse the Nice spike. game, nice game. Nice game. Ang mga Bisaya. Tawag na kayo hindi po. Tama na yan. Yung mga bobo kayo. Mag-araro na sila. Pero mababait ha. Kumpara sa ibang Bisaya na ano. Salbahay talaga. Nakipaglokohan lang. At hindi na kami.